Somos estúpidos. Somos tremendamente estúpidos. Intentamos hacer sentir especiales a 4 individuos mediocres, incluyéndolos en un grupo que concierne a todo el mundo. ¡Oh! Es ella. Ella es todo el mundo. Ella es ella y ella. Intentamos hacer sentir especiales a 4 individuos mediocres, incluyéndolos en un grupo que concierne a todo el mundo. Lo intentamos y lo conseguimos. Hace ya tiempo que no puedo dormir. Para mí no existe día, existe tinta, por eso de llover sobre mojado. Por lo de oscurecer el cielo con un bolígrafo a estas horas. Existe movimiento, desagrado, deseo y secreto. Una pena. Un momento. Creo que es ella. The walls are closing in, then you close the door. The ceiling's falling in on a slippery floor. Caught yourself out in the rain. I see you caught yourself a ball and chain. No te vayas. Otro más. Espera. ¿No te ha parecido suficiente toda la tarde de ayer? ¿Tarde? Sí, aquellas 5 horas. No. Contigo nunca será suficiente. Lo siento, pero he hecho un esfuerzo y creo que se acercan esos días del mes. No te preocupes. Creo que tengo la solución. Caught yourself out in the rain. I see you caught yourself out in the rain. Congratulations. Te quiero, Te quiero. Te quiero. te quiero. Ella. Con ella podría hacerlo toda la noche, toda mi noche. Alinear sus vértebras con mi lengua hasta que dejen de existir por el desgaste. Que sus uñas pasen a ser nuevas células en mi sangre. Que nuestro espacio se forme de ladrillo, yeso, pintura y ruido. Nuestros gemidos. Compartir él hasta que caigamos tóxicos, como Abramovich. Sustituyendo el escenario por muelles y dilataciones. Ver reflejado nuestro sexo hasta que se empañe el espejo o acabar destrozado por movimientos acompasados. Todo el entorno empapado de sudor, fluidos. Ella es sexo, es descuido y es deseo. Un momento. Es ella. Ven aquí. No creo que hubiese podido soportar 5 minutos más sin ti, sin haber cometido un atentado en ese trozo de papel. No he podido llegar antes, pero ya estoy aquí. Ya puedes respirar tranquilo. No demasiado. Espera. Mira, los nuevos. He intentado conseguirte las películas, pero no las he encontrado por ningún lado. De verdad que lo he intentado, pero no estaba. No pasa nada, hombre. No es el fin del mundo. Está bien así. Además, con las últimas he tenido suficiente. Por eso te las he prestado. Me ha pasado lo mismo.
¿Qué te ha parecido el El nuevo disco de Bruno Mars? No lo entiendo. Me gusta que el volumen de las guitarras corte cabezas. Me gusta que un disco suena chatarra. Entonces, ¿por qué coño me gusta tanto? El pobre hombre tendrá que andarse con cuidado, vaya donde vaya, a partir de ahora. Y llevar siempre condones encima. Te quiero, Te quiero. Te quiero. te quiero. Ella. Con ella podría compartir hasta mi último descubrimiento sin que se sintiese violado. Llenarle las manos de discos a la vez que escuchas un «¿Los has oído?». Cederle mi opinión sobre cualquier centímetro del mundo sin sentirme cohibido. Hablar durante horas sobre lo que he imaginado o perdido. Libros, lo que he vivido. Pamplinas. Tonterías interminables y hacer el indio. Y que los dos pensemos en Holden por eso último. Un momento. Es ella. Ven, siéntate. No creo que hubiese podido soportar 5 minutos más sin ti. Cállate y mírame. Abrázame, no me sueltes. Y pensar que nos fijamos en esos adolescentes que se besan en los bancos. Ahora no es difícil entenderlos. Y pensar en huir lejos, los dos juntos. Podría sacarte de esta habitación si me lo permites. Lo haces solo con tu presencia y tus susurros en la cama. Te quiero, Te quiero. Te quiero. te quiero. Ella. Con ella podría pasarme horas mirándonos a los ojos y que solo existiesen dos retinas. Su risa derretida en mis orejas, su voz haciendo de la mía un raíl torcido, como la de esos pobres enamorados nerviosos en las telenovelas. Que perduren durante semanas en mis huesos, las vibraciones que se originan al acariciar nuestras manos, como un eco. Dejar pecho y costillas en un sofá mal formado al verla atender sus cosas desde lejos. Y el silencio eterno de un paseo a su lado en hora punta, en pleno centro. Es ella. Ven aquí. Otra vez más, te he guardado un par de discos de esos que escuchan los adolescentes en los bancos. Pues ya ves. Aunque para ti no son suficientes. Como para esos amantes de telenovela que siempre piensan en huir lejos. Qué interesante. Tengo la solución. Hundámonos bajo las sábanas. Susurremos en la cama. ¿Me tomas el pelo? La quiero. Te quiero. La quiero. Te quiero. Te quiero. ¿No me has escuchado? Te quiero. Creo que te estás confundiendo. Te quiero, dilo. Te quiero. Te quiero, dilo. Dilo. Te quiero. Te quiero. Dilo.
escribir. Tampoco aquí existe día, pero enciende las luces a diario. Y ahora empiezo a percibir que ella está en un radio cercano, la celda. Es ella, la oída sin avance que, sin embargo, no me sostiene entre sus brazos. 3 paredes que soportan mi cansancio, mi amor, mis tendencias, mi sexo, y me abren al exterior. Sin conocerla suena decadencia, a podredumbre y horror. Dentro solo habita la costumbre, la rutina y la ausencia de color. El blanco sobre el negro, que solo ofrece comprensión. Y ahora sé que es ella, no replica. Solo imita y ama como cualquiera. Calienta mi cemento, me suplica. Te quiero, le respondo. Y ahora, al igual que siempre, no miento. Te quiero.